1945. Ƀiădah Sông Hinh mơ̆ng thành phố Tuy Hòa ñu laĭ anŭn, truh kơ 70 cây số. Ñu pia anŭn Sông Hinh anŭn phía Tây. Ñu pia. Anŭn Sông Hinh anŭn kâo čang yơh lĕ ƀiă kơ krĭng Sông Hinh yua dah Sông Hinh phŭn dô êlâo kơ thŭn 1985 anŭn jing anŏ ƀuôn sang Đêga drei ti ƀuôn Chiêm, ƀuôn Bách, laih anŭn ƀuôn Hai Riêng, laih ƀuôn Thô, tơ anŭn. Laih anŭn ala hma phung ƀuôn sang drei. Ƀĕ truh hrơi kơ 25 mlan 2 thŭn 1985 anŭn jing nhà nước thành phố Tuy Hòa ñu quy hoạch, ñu ngă thị trấn tơ anŭn. Anŭn mơ̆ng anŭn truh kơ anai hĭn kâo ƀuh mâo hĕ dŭm 30 dŭm thŭn lĕ gao laih. Ƀiădah anăm lăm anăk Đêga tơ anŭn ƀu mâo đĭ kơyar ôh, yua ƀu mâo anŏ ngă ƀơ̆ng huă ôh, đĭ kơyar ôh. Msĕ si lŏn hma, lĕ ia, phung huyện Sông Hinh ñu quản lý jih. Tơ anŭn anăm ƀu djơ̆ msĕ si kâo pơmĭn anŭn tơlơi ñu ngă blư̆ mnia, tơlơi ñu ngă đĭ kơyar ôh, ƀiădah tơlơi anŭn ñu ngă tui Yuan pia trung tâm. Ñu pia anŏ anŭn tơm juă kơ anăk Đêga drei. Sĭt ngă tơlơi tơm juă đa đa kơyar. Mơ̆ng hrơi ñu thành lập ñu pia huyện Sông Hinh anŭn, thị trấn Hai Riêng ñu laĭ anŭn. Mơ̆ng anŭn hma mdê ƀuôn sang ƀu mâo lŏ ôh, ñu mă jih, kế hoạch ñu mă jih. Ñu sĕ ču ñu đền bù ƀu mâo xứng đáng ôh. Laih kơ iâu anŭn sĕ či tĭng kơ krĭng ƀuôn Thô dih, anŏ kơ ƀuôn Laih. Dih anŭn ñu ngă sa thủy điện ñu pia Sông Ba Hạ. Kŏn hơnah tĭng hơnuă ñu pia thủy điện Sông Hinh. Thủy điện Sông Hinh anŭn hăng thủy điện Sông Ba Hạ cách anŭn khoảng ñu mâo 2 hăng 3 cây số. Bi mkŏ bit. Snăn kâo ƀuh anŭn tơlơi kơ ñu ngă thủy điện anŭn luč lu lŏn kơnah čuah ga anăk Đêga drei. Thâo dŭm êbâo hecta ôh, lu, luč. Ƀiădah điện anŭn ñu nao sĭ mnia, mă điện anŭn sĭ mnia kơ čar mkăn. Laih ia ñu tuh nao kơ anŏ kơ tĭng kơ ñu pia Lạc Đạo, đuaĭ nao thành phố Tuy Hòa dih, anŏ ñu pia anŭn cánh đồng, tưới cánh đồng thành phố Tuy Hòa dih. Pơ anŏ Sông Ba Hạ anŭn, msĕ si ia ngăp đĭ truh kơ tĭng kơ ƀuôn Bông dih, Gia Lai, Phú Túc dih. Luč thâo tơm tuh êbâo ôh, tơlơi lŏn ala hma mdê ƀuôn sang. Snăn ƀuôn sang mâo đĭ kơyar ôh. Anai hĭn kâo ƀuh ti anŏ Sông Hinh Phú Yên anŭn, anŏ thị trấn anŭn, anai hĭn ñu pia anŭn ñu mâo phung sĭ lŏn, ñu pia anŭn phung, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ anŭn bất động sản. Anŭn, ñu sĭ lŏn. Sĭt ngă drei lŏn, aduôn ai drei mâo mâo lŏn sĭ ôh, ƀiădah ñu mâo lŏn sĭ mnia. Tơl kâo mĭn ñu ngă tơlơi kŏ mjing phŭn kơ tơlơi mtơ̆ mjuă ƀuôn sang. Anŭn kâo jing kâo pô Phú Yên, ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên, kâo pô Ma Sơn. Kâo čang đĭ hlăm tơlơi blŭ mđung, hlăm tơlơi blŭ anai čang hưn mdah. Hlăm jih jang ƀuôn sang drei mâo thâo krăl ôh tơlơi mtơ̆ mjuă. Hlăm tơlơi Yuan klin ñu ngă kơ ƀuôn sang drei. Anŭn hrơi anai kâo mâo dưi ư an ôh, anŭn kâo đĭ čang hưn mdah kơ jih jang anăk Đêga drei. Ƀiădah kâo čang blŭ tơlơi Yuan, tơlơi Yuan jing kâo mâo djăp ôh tơlơi Yuan. Kâo čang blŭ tơlơi Yuan, jih jang tơlơi Yuan thâo krăl. Ñu pia hrơi ñu thành lập anŭn. Anŭn ƀuôn sang drei ƀu ƀuh ôh tơlơi ư̆ êpa, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ư̆ êpa. Wơ̆t kơ tơlơi čan prăk, sĕ mơ̆ ênuk hlâo anŭn ñu pia anŭn ngă sang pơ̆k, wơ̆t kơ čan prăk. Brei mă hơčô boh sang brei čan mơ̆n anŭn 5 triệu, ênuk kơnơ̆ng 0,5, 0,8 lai anŭn. Anŭn ih tê hĭn anŭn tơ anai anŭn sĕ si thŭn anŭn, ñu mâo thŭn 1985. Lĕ truh kơ anai hĭn anŭn ñu ngă mơnač tơlơi mưn čan anŭn thê mơ̆. Sĕ ñu lĕ pia thế chấp ñu pia. Thế chấp ñu nao tlăng hlăm gŏ sang, hlăm lŏn mah gơ̆ dŭm mâo. Snăn ñu quy hoạch, ñu brei mơdah dưi čan, dŭm mâo brei dưi čan. Snăn Yuan pia chẳng khác gì, ñu pia anŭn giết mơnuih anŭn bằng cách lĕ pia hlăm tơlơi mĭn ñu. Snăn tơlơi anŭn kơ ƀuh ƀuôn sang drei ƀuh hăng tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi mơnơ̆m huă, ngă pơtlâo pă, pơtlâo ngă pă duh. Hlăm krĭng Sông Hinh Phú Yên anŭn lu pô anăk Đêga drei dŏ, lu rai phong tục tập quán. Anŭn snăn ƀu thâo ôh kơ tơlơi ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ tơlơi kơnăp mơñai. Anai hĭn lu anăk ƀuôn sang mơi pô tơ krah Sông Hinh anŭn jing đa đa nao ngă Đồng Nai, đa đa nao ngă Bình Dương. Kơ yua dah Yuan pia kinh tế, ñu pia anŭn sĭ sĭ canh tác, ƀu mâo dŏ lŏn ôh, ƀu mâo lŏn kơnah ôh. Snăn ñu rơi vào hoàn cảnh ñu pia anŭn nghèo đói, thiếu thốn rất nhiều, Yuan lĕ. Anŭn ñu nao pơ Bình Dương, Đồng Nai dih anŭn duah ƀơ̆ng huă. Tơdruă ƀơ̆ng huă anŭn ăt leh dlan mơ̆n. Đa đa sô̆ Yuan pia, đa đa anăk čô hlăm mâo tơlơi đaŏ anŭn nao pơ xã, hlăm đa xã anai xã dih, đa dŏ xã Ea Biê, xã Ea Bă, đa đa xã Sông Hinh anŭn. Ñu ngă hră mơar ăt phung, ngă hră mơar ăt leh dlan mơ̆n. Pia tình hình anai hĭn kơ ƀuh. Snăn truh ñu ngă anŭn mă bruă Bình Dương anŭn jing anăk Đêga drei anŭn đa đa ngă, đa đa mâo mâo ngă truh nal tuč ôh. Rui ôh, jing anŭn msĕ si mơ̆ng Đêga drei mơ̆ng tơlơi mă bruă čoh jik leh. Snăn mă bruă đa kơ pia Đồng Nai Bình Dương dih dih anŭn mâo mâo hơ̆k mơak đơi ôh. Leh anŭn mâo mơh tơlơi kơman tưp bruă tơ lŏn ala anai jing ƀuh hăng tơlơi huĭ hyưt hlăm đưm prŏng mơnuih lu. Anŏ Bình Dương, Đồng Nai anŭn pia Sài Gòn anŭn. Anŭn wĭt lŏ anŏ tơlơi thị trấn Sông Hinh Phú Yên anŭn jing tơlơi kơ Yuan ñu kế hoạch ngă anŭn. Đuaĭ mơ̆ng tỉnh, xã Ea Drao anŭn, Sông Hinh anŭn đuaĭ nao kơ lŏn ƀuôn Buñ. Biă truh kơ ƀuôn Li, ƀuôn Thu, ƀuôn Đức, yap tơ ƀuôn Khit Sông Hinh dih truh kơ ranh giới Mdrak. Pơ đuaĭ lŏn Tân Lập anŭn jing ñu pia anŭn xã hội anŭn đuaĭ mơ̆ng truh mơ̆ng Tân Lập dih truh kơ ƀuôn Tự, ƀuôn Quyền, ƀuôn Bạ dih truh Tân Lập dih. Pơ lŏn đuaĭ anŭn kơ tluôn anŭn ñu pia phía Tây anŭn, kơ yang tơ hrơi lĕ anŭn truh kơ ƀuôn Chiêm mơ̆ Ea Hô tơ anŭn leh. Ƀuôn Chiêm, ƀuôn Bách, dua boh thôn tơ anŭn. Pơ đuaĭ anŭn kơnăp dih anŏ tơ thành phố Tuy Hòa ñu pia lŏn Tuy Hòa anŭn mâo hĕ ƀuôn Giăm anŭn ñu pia thị trấn Hai Riêng, ƀuôn Hai Riêng. Giăm yơh, lŏn ƀuôn Hai Riêng yơh ñu mă lu hĭn tơ anŭn. Leh anŭn, anŭn tơgao tơ ƀuôn Hai Riêng anŭn tơ̆ng dih ia anŭn tơ ƀuôn Krông. Leh tơ̆ng anai ia anŭn, tơ̆ng anai ia čư̆ tơ kơđiâo anŭn sĭ sĭ ƀuôn Thô. Đĭ kơnăp dih anŭn sĭ ƀuôn Jum. Leh anŭn nao kơ lam dih anŏ kơ tơ̆ng kơ dih anŭn sĭ sĭ mâo mơ̆ng ƀuôn Ma Sung, leh ƀuôn Hai Klôk. Snăn ƀuh anŭn tơlơi hơdip mơda ƀuôn sang, anăk ƀuôn sang ƀu mâo ôh. Čang mâo tơlơi hơdip mơda. Anai hĭn ñu pia dự án tơnap anai, tui si kơ ƀuh ñu kế hoạch, ñu ngă kế hoạch anŭn jing ñu pia anŭn mơ̆ng 2000, ñu pia anŭn 030 truh tơ 2045. Ñu kế hoạch, ñu nâng cấp ñu pia, ñu ngă thị trấn anŭn. Ih ƀuh mơ̆ ñu tập trung ngă thị trấn đôč. Tập trung tơlơi mơdrŏng sah ngă khu vực du lịch. Leh khu vực ñu pia anŭn, ñu pia anŭn sĭ lŏn kơnah ñu pia anŭn bất động sản anai dih. Ƀiădah ñu mâo mâo kế hoạch ôh. Tơlơi anŭn đĭ yar ƀuôn sang drei, tơlơi kơ hrăm, tơlơi rông, ñu pia kế hoạch, ñu pia anŭn tập huấn chăn nuôi, ñu pia tập huấn, ñu pia anŭn trồng trọt, chuyển đổi cây trồng vật nuôi ƀu mâo ôh. Anŭn hĭn kơ ƀuh tơ krah, msĕ si ƀuôn sang drei tơ anŭn msĕ si arăng laĭ anŭn mâo mâo tơlơi đĭ kơ hơdip mơda ôh, mâo ƀrư̆ hrơi ƀu mâo tơlơi lĕ hăng tơlơi ƀun rin kơnăp mơñai. Anŭn tơlơi ƀun rin kơnăp mơñai anŭn čan, čan mơ̆n lŏ ñu, ñu pia anŭn kơ laĭ wĭt lŏ wĭt tlôn lŏ ñu pia thế chấp. Thế chấp anŭn ñu nao dlăng pơk sang kơ mâo mâo pô đĭ kơjar ôh. Riêng kơ ƀuh tơ hlăm ƀuôn Diêm ñu mâo phát triển. Tơ tlôn ƀuôn Diêm anŭn ƀuôn Bách ñu phát triển. Kŏn ƀuôn Diêm gah anŭn msĕ si kơ ƀuh anŭn ƀuôn Ma Sung. Ƀiă mơ̆ tơlơi phát triển. Leh ƀuôn Thô ƀiă tơlơi phát triển. Msĕ si ƀuôn Thô anŭn dŏ tơ krah. Ñu pia anŭn ñu mâo kế hoạch. Lô 2, lô 3 dŏ tơ anŭn. Snăn anŭn ƀu mâo tơlơi ngă ƀơ̆ng huă ôh dleh dlan. Anăk Đê drei anŭn ƀu mâo tơm hrăm hră mơar lu ôh. Anŭn tơlơi dleh dlan kơnăp mơñai kơ phung đeh mrô anai, mrô anai. Anŭn kâo čang đung asăp anai čang brơi iâu mthưr kơ jih jang drei dlăng bĕ phung cộng sản ñu ngă. Mơ̆ng hrơi ñu kŏ mjing huyện Sông Hinh truh kơ anai, anai ñu ba tơlơi kơ ƀuôn sang drei. Ñu ba tơlơi kơnăp đôč, ñu lĕ Brơi ngă sang êa drao, ngă thị trấn, ngă sang čơ mnia. Sang čơ mnia anai drơi mă blơi đôč hă? Ƀu hmâo ôh, ƀing ayŏng sang. Sang čơ mnia anai drơi hmâo prăk mơ̆ blơi. Tơdah hmâo prăk ôh sĭt tơdah drơi nao sang čơ mnia. Pi lŏn tơnah čuah ga, ñu pia bao nhiêu hecta. Hlăm ñu kế hoạch hlăm thị trấn anŭn. Lŏn, ƀing ñu đin ƀu mơ̆ Yuan pia ƀu xứng đáng ôh. Laih anŭn kơ djeo anŭn lŏ, ñu pơ̆ ia krông, ngă thủy điện. Mơ̆ng dŏ thủy điện anŭn truh kơ ti ƀuôn, ñu pia thôn 3, xã Sông Hinh, huyện Sông Hinh, đĭ ia đĭ truh tơ dih. Mấy trăm nghìn hecta luč lŏn tơnah čuah ga, ƀuôn sang ngă ƀơ̆ng huă ƀu hmâo dưi mơ̆ ôh, anăk Đê. Laih kơ ƀuôn Sông Ba Hạ, mơ̆ng Sông Ba Hạ, ƀah Sông Ba Hạ anŭn đuaĭ nao truh kơ ƀuôn Bông, kơ dih ƀuôn Bông dih, ƀuôn Tội dih, ia đĭ ngăp đĭ. Truh kơ ƀuôn ñu pia anŭn Giăm Phú Túc dih, ia đĭ. Luč thâo tŭm tuh ih ƀâo ôh, hecta ôh, lŏn tơnah čuah ga. Ñu ba điện anŭn ba kơ drơi ñu sĭ kơ pô mkăn. Ñu ngă tơlơi blĭ sĭ mnia. Ñu đền bù ƀu xứng đáng ôh. Pô hmâo hưởng lợi, pô dŏ giăm anŏ đăp anŭn sĕ si ƀuôn, tỉnh kơ anŭn ƀuôn